Bayangkan gunung ini tiba-tiba mengeluarkan suara misterius. Apa yang sedang terjadi? Gunung Krakatau adalah salah satu gunung paling terkenal di dunia dan seringkali mengeluarkan suara gemuruh yang menakutkan. Suara ini bukanlah hal biasa. Itu berasal dari aktivitas magma yang bergerak di bawah tanah. Setiap desahan dan gemuruh membawa kisah tentang kekuatan alam yang tak terduga. Apakah kamu berani menyaksikannya? Jangan lewatkan fenomena alam yang bikin penasaran. Follow untuk lebih banyak fakta menarik tentang alam yang penuh misteri.